The Federation of Khasi, Jaintia and Garo People of Shillong Circle, Klapin Pa ya kaching persya ka bajur ya kaching thumu jong ka sarkar, ban pinkin ria ya ka Anjali Petrol Pump sha Upper Shillong, da ka ba ai pujili ya ka jaka jong ka tanat Animal Husbandry and Veterinary. Kani ka kinhon seng bhalang karale ya kendu mar khmat yo menteri ka tanat Animal Husbandry ba AL Heg, bat IT ru ya ka dorkhas ka ba pin pau ya kani kaching persya. Abayakran bat kinong thok kubor, President ka FKJGP Upper Shillong ba kinpok lang nong plang, ulaya thu baka seng kalayo ya kicing tip baka dan kicing lit sorjamin jaka sop hapdeng ketanat Animal Husbandry bat kitrai jong ka Anjali Petrol Pump ha Upper Shillong ban yo pin kin riano ya kani ka petrol pump nang ni nong ba Shillong. Tarsi nak lihat juga FKJP Upper Shillong Circle, kajing senrar lang Chief Organizing Secretary juga setel budi, pani kelu you concern minister beri pek kimi ya ka tanat wijingri juga veterinary ba elhek. Kajingwan jongi bani kendu olong hadian ba ngilayo kajing tip batikena ba mendem step kanu ke inspection hapreng ka department juga veterinary ba lakli bat katu kening yo officer ban ai jaka ya uni petrol pump Anjali ban chef no siapa Upper Shillong bat kata ka jaka ka baki pan nak yang uni petrol pump Anjali kalong hado khalai jar sanspa square feet ka jaka ban sna yang tu petrol pump dia kata ngi wan ya kendu yu minister kan kapur ban penpau kajing persya kabangi dalileru nginom ailat ngini ibreu kana bar begini yo jaka hapo ka jela ngi khamtam ba kidi non tribal wah ngin kerja ai kata kidi ibreu kana bar ngini schedule area bat kum kalong ta ga veterinary ngadang don kamban penyiar susu i bobon ki tenat ban sakri i ba kajing kiu joka marba margi ido ige gini segi bamata sil limba kajing don joka tiga jaka hapo Upper Shillong joka veterinary kan yarap susu ban le igwe ban kijai farming kibang tay mar karika badan maka potensial hadu kata kajaka kepala he kalau harus surok buat kepala praktis adu musuh adu import praktis ini di horkit hortang nak liang joseng yinom ailat bakane kajing ai jaka yu ni Petrol Pump Anjali umde udo usam jungi bagian ai syak ke jaka ban snai ke Petrol Pump hang tay po Upper Shillong te kata hi te garba nak liang jong minister ulah su ong ini ba kani kam hab bo jikbi juku nomor report khot gilale kata tenat urban affairs ban penhe ya kata smart city ban wara itu development gitu peer mereka veterinary apa kadon ka jaka kasu ai ka jaka kat kum ka instruction jo government tina kali ngajongi hadian minggu stu ba u help veterinary minister ong la macam berai highway bang dia benta nomor ka jaka ki sulong betang magi keni ka jaka dengan sa ya ru sigi bor ba jong wal ada dia bani kundu chief minister ne gi bor gi bani kimi ru ni sa shim ni sinjam patikna bat om tang nak lihat seng ne ngi binti ba kani kejeng ai jaka si barzela nak lihat jungi ngin persya orkit ordang bat ngisa mobilize ru dakanu ka sinjam du kham tenge la sarkar kam skap ini kejeng dawa